Amen. Ekwe ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Im jaar buñut tok awa ṇe, 6 awa jota. Ej awa in service eo jota in. Ikōṇaan jutak ijin ṃaan im kwaḷọk aō kile rikaki rein, jined im jemed, im deacon board eo, aolepen ri eklejia kab rūtto ro ilo eklejia in. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im jino iien in, ikōṇaan kōtḷọk ñan music bwe en tōl kōj ilo al in kabuñ. Ikōṇaan bar kōjenolọk juon aō kile im kautiej aolep raṇe me rej kobatok ilo live stream in an eklejia in Pittsburgh Full Gospel Church. Ekwe lewōj aṃ naan in karuwainene koṃ aolep. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Kōmij nōbar etaṃ im kautiej eok Anij ilo karōk im pepe eo aṃ. Eban jeṃḷọk am kautiej eok Anij, kōnke kwōj juon Kiiñ in lañ im laḷ, im iuṃwin laḷ. Ejjeḷọk bar juon ijellọkūṃ Anij. Kōmij lukkuun nōbar eok im kautiej eok Anij. Koṃṃool Irooj. Jen ippān doon im kwaḷọk ad kautiej Anij. Hallelujah. Aet Irooj, lotok kōm ilo jọteen in rainin Irooj. Kōmij lukkuun kautiej eok. Jen kwaḷọk wōt ad kautiej Anij. Ijo kwōj jijet ie, kwōj lepeḷọk būruōm Anij. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Eban jeṃḷọk am kaṃṃoolol eok. Kōmij lukkuun kautiej eok Irooj. Hallelujah. Ej lukkuun eñjake. Ej lukkuun eñjake juon Jetōb eṃṃan. Ejjeḷọk an ḷọk etan maroñ ilo. Hallelujah. Jemaroñ ke jutak ippān doon? Jen lōñ ñan ṃaan. Ej iien ad wōj itok im kabuñ ñan Anij. Kautiej Anij. Hallelujah. Jen lōñ ñan ṃaan. Eñin kōṇaan eo Anij bwe jen nōbar Anij. Jej lukkuun eñjake juon Jetōb eṃṃan. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Armej ro an Anij rej kobatok ilo online, kwaḷọk aṃ kautiej Anij. Ijo kwōj pād ilo kapijuknen eo aṃ im kobatok ilo service in an Facebook, kwōj kwaḷọk aṃ kautiej Anij. Jen kautiej Anij. Jen kautiej Anij. Jej lukkuun eñjake juon Jetōb eṃṃan. Elukkuun aiboojoj. Eḷap im utiej im aiboojoj. Ej Jetōb Kwōjarjar ej lotok kōj. Hallelujah. Eṃṃan ijin. Kwe eo juon ilo rainin, kwōn ba Irooj koṃṃool. Ij kaṃṃoolol bwe imaroñ bar tōpar ilo awa in. Imaroñ bar uklik uṃaan kōto in. Ij kautiej eok Irooj. Jen dik ñan rūtto, jen nōbar Anij. Iien an nōbar Anij. Iien an kautiej Irooj. Eṃṃan ijin. Jen jab ṃōkaj. Hallelujah. Jab ḷapḷọk kōn armej eo turuṃ. Jab ḷapḷọk kōn armej eo turuṃ. Kaalikkar kōnke Anij ej lotok eok. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt, eṃṃan ijin. Anij eṃṃan, jab ḷọk aṃ kaṃṃoolol e. Aet, Irooj epād ijin. Hallelujah. Leḷọk utiej. Jen nōbar eok, jen nōbar eok. Jen jab ṃōkaj, jen nōbar e. Ej lukkuun eñjake an Jetōb lotok. Ej juon Jetōb eṃṃan. Juon Jetōb eṃṃan. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Kōmij lukkuun kautiej eok. Kōmij nōbar etaṃ Jisōs. Koṃṃool kōn mour kein am. Koṃṃool kōn men otemjej ilo kōm. Karuwainene Jisōs. Hallelujah. Irooj. Koṃṃool Irooj. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Jen lōñ kōn ṃaan, jen juon wōt im nōbar Anij. Kotak etan Anij. Hallelujah. Nōbar etaṃ. Ilo ad dāpij Jetōb in eṃṃan, emaroñ kajjitōk ippān rikaki in jemed bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien kabuñ in ad. Nōbar etaṃ Jisōs. Jen itok ñan Irooj kiiō. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo aet Irooj, alen kein karuo kōmij pād ilowaan iṃwe iṃōṃ. Koṃṃool kōn aṃ koba ijin Irooj ilo ejjeḷọk jorrāān, ejjeḷọk nañinmej. Ak kōmij pād ijin kōnke kwe Anij. Kwōj Anij in kōjparok, Anij eo ej jouj, Anij eo ej iọkwe kōm, Anij eo ekōṇaan bwe armej ro an ren itok ñan e. Irooj kiiō ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar aṃ en eṃṃakūt ilo music im ilo am itok ñan eok im anemkwōj in kabuñ ñan kwe Anij. Kwōj ba awa emoottok im eṃōj an moottok eḷaññe ro ri kabuñ renaaj kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Irooj ña ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en ṃakūt jān lōñ ñan ṃaan ilo aolepen armej rein aṃ Irooj, āindein ij jar. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Aje waj MC ilo etan Jisōs. Lydia ilo etan Jisōs. Hallelujah. Aolep rein rej kobatok ilo live stream kwōn kōjeraaṃṃan. Hallelujah. Ṃōn er ijoko rej pād ie. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. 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 Bok in Sam 107 ej ba, koṃwin kaṃṃoolol Irooj kōnke ejouj. Iọkwe eo an ej ñan indeeo. Koṃ otemjej ro Irooj ear kōṃanṃan er, lọmọọren er, jen jiṃor nōbar e. Amen. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Jete ej ṃōṇōṇō? Jemaroñ bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe jej itok kiiō ñan ad itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Kwaḷọk ad yokwe doon ilo jota in rainin. Hallelujah. Hallelujah, jen nōbar e. Jen nōbar Anij. Hallelujah. Aet Irooj, koṃṃool. Aet Irooj, koṃṃool. Ejjeḷọk men emān ñan e. Ejjeḷọk men emān ñan e. Aet Irooj, koṃṃool. Hallelujah. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. 150 Sam ej ba, koṃwin nōbar Irooj. Koṃwin nōbar e Anij ilo tampeḷ eo an. Koṃwin nōbar e an kajoor ilañ. Koṃwin nōbar e kōn jerbal ko reḷḷap ear kōṃṃani. Koṃwin nōbar e kōn an utiej bōtata. Amen. Jen leḷọk bar bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jete ej kōṇaan wōt nōbar? Ekwe kajjitōk bwe music bwe en bar letok juon chorus ñan an nōbar. Hallelujah. Ijo kwōj jutak ie, kwōn nōbar Anij. Hallelujah. Hallelujah. Jen nōbar e. Hallelujah, jen nōbar e. Jen lōñin ṃaan, jen nōbar Anij. Jisōs. Kotak Jisōs. Hallelujah. Kotak e, kotak e. Hallelujah. Hallelujah. Jerbal kotak e, jerbal kotak e. Hallelujah. Karuwainene e. Amen. Kotak e! Kotak e! Kotak e! Hallelujah! Kotak e! Jenlōñ ñan ṃaan! Jenlōñ ñan ṃaan! Hallelujah! Jerbal kotak e! Hallelujah. Jenlōñ ñan ṃaan, jen leḷọk. Elōñ kabbokbok. Elōñ kabbokbok im kautiej Anij. Jen lọmọọr ñan Irooj. Jen lọmọọr ñan Irooj im kaṃṃoolol e. Woo! Hallelujah. Hallelujah, Irooj koṃṃool. Kōmij lukkuun eñjake juon Jetōb eṃṃan. Juon tōl eṃṃan, Irooj koṃṃool. Hallelujah. Woo! Koṃṃool Irooj. Tikōn, kwōmaroñ letok juon ainikien eṃṃan. Jej lukkuun eñjake juon Jetōb eṃṃan. Hallelujah. Woo! Juon ainikien eṃṃan. O Irooj, kōmij lukkuun kaṃṃoolol eok. Kōmij lukkuun kautiej eok nōbar etaṃ Anij. Kōmij lukkuun eñjake juon Jetōb eṃṃan. Woo! Eṃṃan, jen lọmọọr ñan Jisōs jilu kattan. O, Jisōs, Jisōs, Jisōs. Bar juon. Jisōs, Jisōs, Jisōs. Bar juon. Jisōs, Jisōs, Jisōs. Amen. Jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Woo! Koṃ maroñ jouj im jijet. Wow. Jete in ṃōṇōṇō. Hallelujah. Jej lukkuun eñjake juon Jetōb eṃṃan. Irooj koṃṃool. Kōmij nōbar etaṃ Anij. Ij jutak ijin ṃaan im lukkuun eñjake juon Jetōb eṃṃan. Lukkuun ṃool ij jab kōṇaan kōṃakūt iien kein. Lukkuun eñjake an Anij kōjeraaṃṃan eklejia in. Hallelujah. Irooj, en āindein aṃ kōpeḷḷọk mejān aolep ri tōl rein aṃ Anij. Kōmij lukkuun kautiej eok Irooj. Im kōṇaan buñ ṃaan mejaṃ im joḷọk am bōd ñe elōñ men otemjej Anij. Ña ij lukkuun eñjake juon Jetōb eṃṃan. Koṃṃool Irooj. Tikōn, kwōmaroñ in letok an ṇe ej ba Anij eṃṃan. Ikōṇaan joḷọk wōt aō bōd ak ña ij lukkuun eñjake juon Jetōb eṃṃan. Ijo kwōj jijet ie, kwaḷọk aṃ kaṃṃoolol Anij. Kautiej Anij. Ij lukkuun kaṃṃoolol Irooj. Ikōṇaan bar kwaḷọk aō kile im kautiej aolepen raṇe rej kobatok ilo online. Ijo kwōj pād ie ilo kapijuknen eo aṃ kobatok ilo eklejia in. Ilo etan rikaki in ej tōl kōm. kōn an welcome koṃ aolep. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt music. Ṃool Irooj. Ijoko jijet ie kōtḷọk būruōṃ ñan Anij. Ṃokta jān Anij tok. Kwaḷọk aolep men in aikuj ko ad. Kōmij nōbar etaṃ Anij. Kōmij lukkuun kautiej eok Anij. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Ilo wāween aṃ kōjeraaṃṃan kōm. Elōñ men ko kōmij likjab ie ak kōm kōṇaan joḷọk aō bōd im kautiej eok Anij. Lukkuun eñjake juon Jetōb eṃṃan. Hallelujah. Hallelujah. Lukkuun eñjake jet men ko kwōj kōjeraaṃṃan rikaki in jemām. Juon rikaki eo ettā būruon. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Eḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan. Laḷ im kaperan eo. Lukkuun eñjake, koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Aet Irooj ej uwaak aṃ jar. Iien otemjej. Anij ej lọmọọren eok im eō. Ṃool Irooj. Hallelujah. Eḷap aō kaṃṃoolol eok Anij kōn ministry in gospel in media. Ejjeḷọk aṃ jeḷā kōn mālōtlōt in men kein Anij. Ak kōnke naan eo ej tōpar ijoko otemjej. Kōmij lukkuun kautiej eok Irooj. Hallelujah. Ṃool Irooj. Ilowaan tikōn in wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo al in. Ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk jidik bwebwenato in eṃṃan an Anij ñan mour eo aō. Ikar bar share ñan rikaki rein. Bwe jet armej remaroñ jab jeḷā kōn eṃṃan eo an Anij. Ak ikar pād ilo juon iaan mour kaṇe me lukkuun mour in jebwābwe. Im ij jab kar jeḷā kōn Anij in ad me eḷap. Ak ikōṇaan ba ñan eok ro jeiū im jatū, Anij ej lọmọọren eok, ej iọkwe eok. Ej lukkuun iọkwe eok. Ikar juon iaan ḷadik rot eo me eutiej būruō im jab roñjake jilō im jema. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe ij maroñ in jutak ijin ṃaan me ejjab jikin jabdewōt armej. Ij nōbar etaṃ Anij. Hallelujah. Ikar juon iaan ḷadik ro me rekar COVID-19 ilo Denver ña ij lukkuun kōmmeje. Jilu jiṃa allōñ epaak emān. Jab joḷọk bōd wiik. Bwebwenato eo eṃṃan in, ekkar in tikōn in ṃōtta ej share tok. Naan eo eṃṃan ej ba bōleḷọk juon wōt wiik bwe jen jar kake. Rikaki in ekar uñūr naan in. Ñe edik jar ejjeḷọk kajoor. Ñe eḷap jar eḷap kajoor. Eñin kōrā tikōn in ear leṃaanḷọk ilo jar juon wiik. Ak in ṃōk ba ñan ro, epojak jabdewōt men ñan ña. Ak Anij ekar ukōte kōn jar. Amen. Rainin ña ij kaṃṃoolol Anij bwe ij jutak ijin. Jān ke jibboñ inaaj lukkuun eñjake Jetōb eo eṃṃan. Kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Im ilo Sam 105 ej ba, koṃwin kaṃṃoolol Irooj im kwaḷọk an utiej. Im koṃwin kwaḷọk ñan ri aelōñ ko men ko ear kōṃṃani. Amen. Men ko ear kōṃṃani. Ekwe epeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt. Jab mijak. Wōnṃaantak im kwaḷọk eṃṃan an Anij ñan kwe ilo jọteen in rainin. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Ekwe alikkar ñe eṃōkaj aō bōk iien in, ikōṇaan joḷọk aō bōd ñe kwaar jab wōnṃaantak. Leḷọk ñan music bwe en letok juon al ñan ad kepaak būruon Anij. Im ij kile juon ej wōnṃaanḷọk im ajeḷọk men otemjej ilo būruod. Im ñe kwe juon kwaar kobatok, jouj im kajutak peiṃ ilo aṃ kwaḷọk aikuj eo aṃ ñan Anij. Nōbar etaṃ Jisōs. Ilo an ainikien in wōnṃaanḷọk wōt, ñan kūrṃaantak kōrā in tikōn in, kōrā jeṇa bwe en wōnṃaanḷọk wōt im debwilọk kōn aolep men in aikuj kein. Waḷọk ilo kakōḷḷe barāinwōt ro rejjab kwaḷọk ainikien. Nōbar etaṃ Jisōs. Ijo kwōj pād ie, jen errā ippān doon im wōnṃaanḷọk wōt im kabuñ ñan Anij. Koṃṃool Jisōs. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im jar, inaaj reitok ñan kōjeañ ilo 139 Sam, eṃṃan aolepen eoon kaṇe. Ak inaaj kōnono ilo 4 eoon ej ba, aet ṃokta jān aṃ kōnono, etto wōt ke kwaar jeḷā men ko inaaj ba. Amen. Im 7 eoon ej ba, inaaj ilọk ñan iaba in ko jān aṃ Jetōb. Inaaj ilọk ñan iaba in jen pād iṃaan mejaṃ. Hallelujah. Ña ij lukkuun eñjake an ke Jisōs jar, ña ij lukkuun kōjeraaṃṃan. Im armej ro an Anij, ñe jej itok ñan iien ko an Anij, wūjlepḷọk būruōṃ ñan Anij bwe kwōn tōpar tūroon eo an im aiboojoj eo an Anij jān lañ en wōtlọk kōjeraaṃṃan. Kajjioñ meḷọkḷọk ta eo ej pād turuṃ im leḷọk eok ñan Anij. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon. Jen jiṃor errā ippān doon im leḷọk aolepen aikuj ko raar waḷọk im ko me raar jab waḷọk. Jen jar. Kōm kōṇaan itok iṃaan mejaṃ Irooj ilo jọteen rainin. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan. Kōmij lukkuun eñjake aṃ lotok būruōm ilo jọteen rainin. Koṃṃool kōn jouj im jouj in aṃ eḷap. Eṃṃan kein aṃ jān iien ñan iien, kwōj jab likjab jān kōm. Eḷap unin bwe kōmin kaṃṃoolol eok im lewōj utiej im nōbar ñan eok āinwōt kwōj bōk tōllọkin utiej im nōbar jān kōm armej ro aṃ. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan. Koṃṃool kōn armej rein aṃ Irooj. Kōm buñtok part eo eaorōk ñan itok ñan aikuj ko am, āinwōt aṃ ba ilo naan kein aṃ, ṃokta jān am kwaḷọk juon naan jān lọñiṃ, ej jota ke eṃōj aṃ jeḷā ta aikuj ko am ilo jọteen in rainin. Ak eṃṃan eo in kōm kōṇaan itok im kaṃṃoolol eok im nōbar eok Irooj. Elōñ aikuj ibūruon armej rein aṃ ilo jọteen in rainin. Emaroñ in lōñ aikuj ko ilo kapijuknen. Emaroñ in lōñ aikuj ko ilo baaṃle ko am. Jọteen in rainin elōñ aikuj ko kōmij pād kaki Irooj. Kōmij aikuj jikin job. Kōmij aikuj jikin jokwe. Barāinwōt ri-jikuuḷ rein nejiṃ, kōmij kajjitōk mālōtlōt eo aṃ bwe kwōn letok ñan ajri rein nejiṃ Irooj. Eḷaptata jar kōn ettā bōro bwe kōmin maroñ jeḷā kautiej eok Irooj. Kōmin jet armej in ettā bōro. Jar kōn ro jeiṃ im jatūm rej jañin jeḷā kōn lọmọọr eo aṃ, eñin ej kōṇaan eo aō Irooj. Kōn rein jeiṃ jatū bwe kōmin maroñ iioon iboṃ ilo jerbal in aṃ. Kōmij jab kōṇaan bwe kōmin wōnṃaanḷọk wōt, a rein jeiṃ im jatūm rej pād ilo lokjak Irooj. Ak ejjeḷọk men eṇ epen ñan kwe Irooj. Kwōjeḷā jān ettoḷọk. Jar kōn MC eo ej tōl kōm, barāinwōt music ej letok ainikien ilo jọteen in rainin. Jar kōn ro rej jab maroñ pād ilo service in aṃ. Ijeḷā ñe armej rein rej kobatok ilo online elōñ aikuj ko. Kōm kōṇaan ajewōj aikuj kein ad meñe kōmij jab tōpar Irooj. A Irooj kwe wōt kwōjeḷā. Eḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan rikaki rein jemaṃ im jinaṃ, ri eklejia barāinwōt. Kōmwōj kajjojo, kōm ar kobatok ilo jọteen in rainin Irooj. Maroñ in likjab ilo elōñ wāween, lewōj aikuj kein am ak Irooj, kwe wōt kwōjeḷā ta eo epād ilo būruōm im ḷōmṇak ko am. Bar juon alen jar kōn naan eo bwe en maroñ in wōr jikin ilo bōro ko kajjojo Irooj. Āindein ña ij jar im lewōj ilo etaṃ Jisōs, āt in ekajoor jān āt otemjej. Ilo etaṃ Jisōs bar juon alen koṃṃool wōt. Amen. Amen. Koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Jemaroñ leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool Irooj. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im naaj bōk ṃaantak men in joortak ko ad im men ko āinḷọk, juon ṃōttan 10 ko. Ilo Malakai 3, 6 jebta ej ba, ña ij Irooj im ij jab oktak. Innām koṃ ro ineen Jekob, koṃij jañin lukkuun jako. Koṃwin āinwōt ro jemami, koṃ ar oktakḷọk jān kien ko aō im jab pokaki. Koṃwin oktaktok ñan eō im inaaj oktak wōj ñan koṃ. Ak koṃij kajjitōk im ba, ta eo kōmin kōṃṃane bwe kōmin bar oktak wōj ñan eok? Ij kajjitōk ippemi, ejiṃwe ke bwe armej en kọọte Anij? Hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Elōñ ke choir? Kajjitōk ippān Deacon Peterson, wōnṃaantak im kōjeraaṃṃan joortak ilo jọteen in rainin. Jen wōnṃaanḷọk im bar kōjeraaṃṃan men in joortak in. Jen jar. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij, bar itok iṃaan mejaṃ Anij. Ajewōj men in leḷọk kein, joortak kein. Barāinwōt juon ṃōttan 10 ko Irooj. Men in jeraaṃṃan ko kwaar kōjeraaṃṃan aolep baaṃle ko kajjojo. Ilo aer bōktok ṃaantak Irooj. Ajewōj men otemjej Irooj, barāinwōt juon alen. Koṃṃool wōt. Amen. Amen. Jemaroñ ke jutak ippān doon ilo ad bōk ṃaantak aolepen men in joortak ko ad, barāinwōt juon ṃōttan 10 ko ad. Hallelujah. Jete ej ṃōṇōṇō, emaroñ ke ba amen? Ekwe jouj im jutak ippān doon. Wōnṃaanḷọk wōt im bōktok joortak ko ad. Hallelujah. Ekwe ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im bōktok aolep joortak ko ad, jen jutak ippān doon ñan ad karuwainene tok naan eo. Jete ej pojak? Amen. Hallelujah. Ekwe, ij kōtḷọk ijin bwe en ḷap ñan naan eo, rikaki in jemed epojak ñan an bōktok naan eo kijed kab nimed. Hallelujah. Rikaki, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Jen leḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar aṃ bar lotok kōm alen kein karuo. Koṃṃool kōn aṃ pād ijin. Kwōj ba ijo ruo ak jilu rej kweilọk ilo etaṃ, kwō pād ioḷapaer. Irooj kwōpād ijin, kwōpād eoḷapam. Kwōj jokwe ilo nōbar an armej ro aṃ. Kōmij jab make iaam Irooj, kwōpād ijin. Koṃṃool kōn armej rein rej kobatok ilo live stream in, kobatok im ṃōttam ilo mejatoto in eḷap. Platform in eṃōj aṃ kōdepakpake bwe kōmin tōpar doon kōn gospel eo. Gospel eo ejjeḷọk compromise ie. Gospel eo ejjeḷọk kakkobaba, ejjeḷọk bōk. Im Irooj koṃṃool kōn armej rein aṃ. Āindein ij aje wōj naan eo ededeḷọk aṃ kapiti. Ij aje wōj karijeraṃ bwe ej aikuji jeḷāḷọkjeṇ. Jilkintok aṃ Jetōb eo kwaar kalliṃur ej juon ri-katakin ñan kōm ilo jọteen in. Āindein ña ij jar ilo etan Jisōs. Aolep armej ro an Irooj ren ba, amen. Oktak wōj ñan armej eṇ turuṃ ba, lo eok, ṃōṇōṇō in lo eok ilo jọteen in. Ilowaan tikōn in letok juon ainikien eṃṃan. Amen. Jọteen in kōjeañ itōn katak kōn juon iaan armej ro ilo Anij im jej aikuji. Jete ej aikuji Jetōb? Jete ej aikuji Jetōb in Irooj? Kwōjeḷā ñe Jetōb in Irooj eban pād ippād, ej ba ejjeḷọk men eṇ jenaaj kōṃṃane. Jete ej errā? Eo, jọteen in kōjeañ naaj katak kōn le ko leen Jetōb. Juon iaan jabjek ko me redepakpak im eḷap jetōñakier ilo katak kake. Ak inaaj bōktok wōt jilu iaan point kein kōjeañ naaj katak kaki wōn in Jetōb kab elemen kadkad ko kadkadin. Ta kadkad ko kadkadin Jetōb ñan kōj. Im leen Jetōb ke, jān ad katak kōn le ko leen Jetōb, ri-jeje in ilo bok in ej ba ej aikuj in ṃōttan mour ko ad. Jete ej errā? Rej aikuj in ḷoor kōj, rej aikuj in pād ilo mour ko ad, ilo ad kōnono, ilo ad etetal, ilo ad kōṃṃan, ilo jikin job, ilo jikin ijoko otemjej jej etal ieḷọk, rej aikuj in ḷoor kōj. Im rej aikuj in ṃōttan mour ko ad. Jete ej errā ippa? Jen leḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj. Baibōḷ ej kōnono bwe ri tōmak ro ren obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar ej meḷeḷein bwe juon ri Kristian ej aikuj in kwaḷọk le ko leen Jetōb ilo mour eo an. Amen. Ej aikuj in kwaḷọki ijo ej etal ieḷọk, ta eo ej ba, ta eo ej kōṃṃane, im ia eo ej pād ie, jekdọọn ia, ak kwaḷọk le ko leen Jetōb. Amen ke? Matu 7 jebta. Inaaj kōnono, ṃōkaj im kōnono ṃokta jān adeañ itok ñan point kein jilu, ilo ad kōn katak kōn le ko leen Jetōb. Ta ko leen Jetōb? Rej aikuj ke pād ippa āinwōt juon ri Kristian? Amen. Ta in ri Kristian? Christ-like, ha? Amen. Āinwōt Kraist. Kōnono āinwōt Kraist. Etetal āinwōt Kraist. Kōṃṃan āinwōt Kraist. Ri Kristian. Christ-like. Alo āinwōt Kraist. Mejān ṃōṇōṇō. Ejjab jememe im alo. Amen. Amen ke? Ekwe, 7 jebta ilo Gospel Matu 16 eoon. Inaaj ṃōkaj im kōnono. Ej ba im naaj jeḷā kajjier kōn leer. Armej rej ḷotḷot grep jān kālōklōk ko ak fig jān mar, markwōj ke? Kōjeañ ṃōk kōnono ilo ukok blue ṇe, aolep ro rej lale ukok blue ṇe, kōnono ṃōk ilo 7 jebta ilo Gospel Matu 16 eoon, kōnono kiiō. Koṃ naaj kile er kōn le ko leer. Kōjro ban kalimjek juon pinana im ba lale bōbweṇ. Bwe kōjro jeḷā ke pinana. Amen. Kwōnaaj kalimjek juon armej eo eobrak kōn Kraist ilo mour an, eobrak kōn le ko leen Jetōb ilo mour an, kwōnaaj ba ri Kristian men eṇ. Amen ke? Aolep ri Kristian im rej mour ñan Jisōs, rej aikuj in kwaḷọk le ko leen Jetōb ilo mour ko aer. Galetia 5 jebta. Nōṃba 1, point nōṃba 1, ña enaaj ṃōkaj. Eban lukkuun aetok aō kōnono, jilu wōt meḷeḷe, point kaṇe kōjeañ ej lale. Kōjeañ ej katak kōn le ko leen Jetōb. Nōṃba 1, ta eo leen Jetōb ej aikuj in waḷọk ilo mour ko ad? Nōṃba 1, ta eo leen Jetōb ej aikuj in waḷọk ilo mour ko ad? Kaṃṃoolol Anij, iọkwe. Elukkuun ḷap meḷeḷe in naan in iọkwe. Juon iọkwe eo Kraist ear pād ioon debwāāl, ekar iọkwe kōj im ekar mej kōn kōj. Ak eṃōj ḷōmṇak le kaṇe leen Jetōb. Galetia 5 jebta. Elōkḷọk ñan Galetia 5 jebta. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk le kaṇe ri Kristian rej aikuj kwaḷọk ilo mour ko aer bwe armej ro rejjab mour ñan Irooj ren kalimjek kōjeañ im ba, ri Kristian maroñ, kōjeañ etan ḷoor er. Eṃṃan mour kaṇ aer, eṃṃan aer etetal, eṃṃan aer kōnono, ej juon wōt būrueir. Jen etal ippāer. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk. Paul ej kakeememej armej raṇe ilo Galetia 5 jebta, 22, 23 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo Galetia 5 jebta, 22 im 23 eoon, kōnono ṃōk kiiō, kōnono ippān doon, kōnono kiiō. Eṃṃan. 22, 23 ilo ukok kilmeej ej ba, innām jatōr ejjeḷọk kien ṇae men rot kein. Ak ro doon Kraist raar debwāāle. Ejjeḷọk bwe 22, 23 ej ba, ak leen Jetōb iọkwe, lañlōñ, aenōṃṃan, meanwōd, jouj, ḷọjekmen, tiljek. Innām jatōr ejjeḷọk kien ṇae men rot kein. Nōṃba 1, le ko leen Jetōb. Ta ko leen Jetōb rej aikuj in waḷọk ilo mour ko ad? Iọkwe. Kein karuo? Lañlōñ. Kein kajilu? Aenōṃṃan. Kein keemān? Kijenmej. Bar ta? Jouj. Bar ta? Aolepen men kein leen Jetōb. Kwōn ba leen Jetōb. Ñe rej leen Jetōb, rej aikuj in waḷọk āinwōt jet ri Kristian. Jete ej errā ippa? Rej aikuj waḷọk. Jej aikuj in exercise im kōjerbali āinwōt jet ri Kristian ilo epepen in. Enana ñe kōj jej pād ilo jerbal an Irooj im rej ba, lale jar kaṇ. Lale er. Eñin juon mour kaṇ aer jān ta eṇ rej kwaḷọk kake. Amen ke? Jej aikuj in mour bwe aolepen le kein me Baibōḷ ej ba iọkwe, lañlōñ, meanwōd, aenōṃṃan, jouj, ḷọjekmen, tiljek, ejjeḷọk kien ṇae men rot kein. Kwaḷọk leen Jetōb bwe Kraist en eddekḷọk im lutōkḷọk ilo mour ko ad. Im kōjeañ naaj lo an armej pukot Jisōs im kōṇaan ukeḷọk. Amen ke? Kōjeañ ejjab pād ijin bwe kōjeañ en kwaḷọk etan denomination in kōjeañ ej mour kake. Kaṃṃoolol Anij kōn etan eklejia kein ad. Ak men eo eṃṃantata, Jisōs ear ba koṃwin ilọk im kōṃṃan ri kaḷoor bwe ren pokake aolepen kien ko iar jiroñ koṃ. Le ko leen Jetōb kein, ro jeiū im jatū. Ta ko leen Jetōb? Erraṇe. Rej aikuj ke waḷọk ilo mour in Kristian ko ad? Aet. Bwe ñe rejjab waḷọk, eṃṃanḷọk jijet wōt im jab etetal. Amen ke? Pād wōt im jab etetal bwe rejjab waḷọk. Unin aer jab waḷọk, Jejjab kwaḷọk Kraist ilo mour ko ad. Jejjab pād ilo naan in Irooj im kaddekḷọk kōj bwe jen rūttoḷọk ñan joñan eo Kraist ekōṇaan bwe jen tōpare. Leen Jetōb, nōṃba 1. Eṃōj ad lale leen Jetōb. Leen Jetōb ej kobban ak kadkadin mour ko rej kōṃṃan bwe jen ḷapḷọk ad āinwōt Kraist. Bwe en jebar le ko ilo mour ko aṃ, kwōj aikuj in lukkuun wūjlepḷọk eok make ñan Jetōb Kwōjarjar. Kwōn ba wūjlepḷọk ña make ñan Jetōb Kwōjarjar. Kwōjeḷā epen an Jetōb itok ñan ippād ñe jejjab etal ippān Jetōb. Jete ej errā? Jetōb eban itok ñe jeban kapeḷḷọk būruod im epaakḷọk ñan e, im lukkuun kōṇaan bwe en deḷọñ ilo kōj. Iban bwilōk ñe kōjeañ naaj itok im jepḷaak kōn same thing. Wōnṃaanḷọk wūnin, jejjab kapeḷḷọk būruod ñan Irooj im Jetōb eo an. Kōjeañ naaj itok Sunday in, Sunday in laḷ im bar Sunday wo, kōn attitude, jenaaj ḷak bar jepḷaak, same thing. Jete ej errā ippa? Itok ṃōk im kōmaat aṃ maroñ kabuñ ñan Irooj, kwōnaaj lale an Anij kōjeraaṃṃan eok im waḷọk leen Jetōb kein ilo mour ṇe aṃ. Nōṃba 2. Ajeḷọk eok ñan Jetōb. Kwōn ba ajeḷọk. Kwōn ba ajeḷọk. Leḷọk eok ñan Jetōb. Meḷeḷein leḷọk mour eo aṃ ñan Jetōb bwe en control. Eo en bōk eddoon mour ko ad. Ṃokta jān an Jisōs likūt laḷ in im etal jān ri kaḷoor, ekar ba koṃwin kōttar men in letok eo. Kōttar men in letok eo, Jetōb Kwōjarjar. Epepen eo an Jetōb in, ro jeiū im jatū, ejako Jisōs. Epepen eo in Jetōb Kwōjarjar ej operate. Jej aikuj in kautiej e. 1 Korint 2 jebta. Jouj im ālōkḷọk ippa ñan 1 Korint. Point nōṃba 2, ajeḷọk eok ñan Jetōb. 1 Korint 2 jebta. 9 ñan 16 eoon kaṇe. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk elōñ eoon kaṇe. Kōjeañ kōnono ippān doon. 1 Korint 2 jebta. 9 ñan 16 eoon. Ñe eṃōj aṃ loe kwōn ba amen. Kōnono kiiō. Amen. Ajeḷọk eok ñan Jetōb bwe Jetōb en katakin eok. Juon iaan jerbal ko an Jetōb rainin ej convict e aolep problem im jerọwiwi ko rej waḷọk ilo laḷ in. Jetōb joñan an mālōtlōt ejeḷā ta eo kwōj ḷōmṇake. Elōñ an eñjake. Kōjeañ ar katak elōñ allōñ remootḷọk kōn kadkad ko, kadkadin Jetōb. Juon iaer, ewōr an jeḷāḷọkjeṇ. Ewōr mālōtlōt ippān. Ejeḷā ṃōjṇọ eo aṃ. Jete ej errā? Amen ke? Jete ri roñjake jọteen in? Jetōb ejeḷā kōn ṃōjṇọ eo aṃ. Im ejjab jeḷā kōn ṃōjṇọ ko ad, a ej ba ej juon ad rikatakin. Juon rikaki eḷap. Jenaaj bwilōñ etke Jetōb ejjab itok ñan ippād. Okay. Edik ad pukot Jetōb. Jetōb ej oñ kake kōj. Eṃṃan 16 eoon, 15, 16. Kōjeañ ṃōk kōnono ṃōk 15, 16, ejja jebta ṇe wōt, eb kōnono kiiō. Kwōlo ke? Joñan an aorōk Jetōb, ñe ej pād ippān juon armej, armej ejeḷā ta eo ej kōṃṃane im emaroñ ekajet aolep men im jermatmate jerọwiwi eo ej waḷọk rainin. Jetōb an Anij emaroñ convict e men otemjej rejjab in line ippān Irooj. Eñin juon iaan jerbal ko an. Ekwe, ajeḷọk eok ñan Jetōb. Ñe kwōnaaj ajeḷọk eok, kwōnaaj jeḷā wōn Jetōb. Juon iaan jerbal ko an, ej convict e elōñ jerọwiwi ko rej waḷọk ilo laḷ in. Anij eṃōj an lewōj Baibōḷ eo an bwe kwōn maroñ in jeḷā ankilaan im tōl eo an ñan mour eo aṃ. Ej barāinwōt kōnono ippaṃ ilo jar im ilo kōnono ilo kōnnaan bwe kwōn joḷọk iien ippān ilo kajjojo raan. Anij ebarāinwōt lewōj ñan eok jeṃdoon eo an ri Kristian ro jet bwe kwōn kakajoor eok im jipañ eok bwe en ḷapḷọk aṃ āinwōt Kraist. Kwōn ba āinwōt Kraist. Ikōṇaan āinwōt Kraist bwe ña in jeḷā kajjien Jetōb. Ekwe, Jetōb. Jetōb Kwōjarjar ekōṇaan ajeḷọk eok ñan e. Ekōṇaan bwe kwōn leḷọk kwe ñan e. Galetia 2 jebta. Jouj im ālōkḷọk ippa Galetia 2 jebta. Ṃokta jān adeañ itok ñan point eo nōṃba 3. 2 jebta ilo Galetia, kōjeañ lale ṃōk ta ṇe Paul ej ba ñan armej raṇe ilo Galetia. Jen lale ṃōk ta ṇe rijjilōk Paul ej ba ñan ri Galetia. 2 jebta 20 eoon. Eṃōj aṃ lo 20 eoon? Kwōn ba amen. Ekwe, kōnono ṃōk 20 eoon, kōnono. Ekwe, Paul in ej kōnono ijin. Ej ba, eṃōj debwāāl eō ippān Kraist. Im jān iien eo, ejjab ña eo ij mour, ak Kraist eo ej mour ilo ña. Aet, mour eo ij mour kake kiiō ilo kanniōk, ij mour āinwōt aō lōke Nejin Anij eo ear iọkwe eō im make leḷọk e kōn eō. Kwōn ba Kraist ear leḷọk e kōn ña. Wōn ear mej kōn kōj? Kraist. Im ālikin an etal jān laḷ in, ekar jiroñ ri-kaḷoor rein, koṃwin kōttar men in letok eo, Jetōb Kwōjarjar. Im koṃ naaj aō ri kōnnaan ilo Jerusalem, Judia im Samaria im āne ko rettoḷọk tata ilañ. Ejjab bōjrak ijin, Paul ej bar kōnono ilo 6 jebta ilo bok in Rom. Ej ṃōk ālōkḷọk ñan bok in Rom, 6 jebta. Ej pād wōt ilo iuṃwin naan ṇe le ko leen Jetōb. Rej aikuj in apply, rej aikuj in waḷọk ilo mour ko ad. Rom 6 jebta. 6 jebta ilo bok in Rom, 11 ñan 13 eoon. Eṃōj aṃ lo 11 ñan 13 eoon, kōnono ippān doon, kōnono kiiō. Eñin kōṇaan eo an Jetōb bwe mour ko ad ren erreo. Amen. Jen jab ajeḷọk raan ānbwinnid. Paul ej ba bwe ānbwinnimi ej tempel an Anij. Juon men in kōṃanṃan eṃōj kōṃanṃane im kōkwōjarjare. Jet iien jej āliklik im ba, jekwōjarjar. Ña iṃōj jiroñ eok, kwōkwōjarjar kōn bōtōktōk eo. Amen. Ālikin aṃ itok ñan Jisōs, kwō juon armej eṃōj an oktak jān laḷ in. Kwō jab bar ṃōttan laḷ in. Paul ej ba, im kwōn jab leḷọk ānbwinnūṃ im ajeḷọk ñan kōṃṃan im ṃōṃ ko an kanniōk. Bwe kwō jab bar an laḷ in. Ak kwōj an Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Etke jej jab leḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj? Ekwe, nōṃba 3, im ñe ej aikuj in waḷọk le ko leen Jetōb ilo mour ko ad, im jej aikuj in ajeḷọk kōj ñan Jetōb Kwōjarjar. Nōṃba 3, aikuj in jebar le ko an Jetōb ilo mour ko ad. Kwōn ba jebar. Ta in jebar? Waḷọk. Jerbal. Action. Eh? Jej jab ba, o, ij tōmak. Tōmak im babu wōt ejjeḷọk, eban tōprak. Tōmak im jerbale rej aikuj in koba ippān doon. Amen ke? Kwōban bōk juon men ñe kwōnaaj babu ba ña ij tōmak ke inaaj bōke. Ekwe, tōmak wōt im babu. Ewōr ke tōprak? Tōmak, jibadekḷọk, bōke, claim-i ke ṃweiōṃ. Amen ke? Eñin tōmak, tōmak, ta in tōmak? Juon men eo kwō jab lo kōn mejaṃ. Ak kwō edim būruōṃ ke kwōnaaj bōke ṃweiōṃ. Tōmak. Ekwe, leen Jetōb ej aikuj in jebar ilo mour ko ad. Jebar meḷeḷein waḷọk. Do it in action. Jej jab ba wōt kōn lọñiid ke ij aikuj in obrak kōn Jetōb im jab action kaki. Kwaḷọki bwe laḷ in en loi ke remour ilo mour ko ad. Amen. Jeban ba jej ri Kristian im itok ñan 2:30 ājet im ri Kristi. Amen ke? Elōñ ña ij roñjake. Rej ri Kristian ak ilo jikin job rej kaninij. Ña ij ṃool. Wōn ej ba? Irooj ej ba. Eoktak ṃōrad, eṃōj ad ukōt ṃōrad im ḷoor laḷ in. Ña in ba ñan eok, toon wōt aṃ utiej būruō ñan Irooj, Anij enaaj bōk aolep men jān eok. Amen ke? Elōñ ri Kristian rej kōṃṃane. Im ekabūroṃōjṃōj. Bwe kwōjeḷā ta kwōj kōṃṃane, kwōj kōṃṃane, kwōj jab kọkkure jerbal in, kwōj kọkkure etan Kraist. Ña ij ba ñan eok ro jeiū im jatū. Ñe kwōj mour ñan Kraist, mour ñan Kraist. Ñe kwōj mour ñan laḷ in, kwōn mour ñan laḷ in. Kwōn jab bwil im ṃōḷo bwe Anij ej iṃōjakeḷọk eok. Amen ke? Jejeraaṃṃan. Jebuñpeḷọk kōn jeraaṃṃan. Elōñ men ko ippād. Im meḷọkḷọk wōn eo ekar letok jeraaṃṃan kein. Amen. Wōn ear letok jeraaṃṃan kein? Koṃ jeḷā ke juon iien juon raan enaaj bōki. Enaaj bōki. Enaaj limlimi āinwōt jet men in kōṃṃanṃan im julikūti ilo bok in. Im juḷọki im renaaj tili. Nōṃba 3, le ko leen Jetōb rej aikuj in waḷọk. Rej aikuj in jebar ilo mour ko ad. Taitōs 2 jebta. Ri Kristian ro, CA ro, be careful. Lale kwaar half and half. Jab mour ñan Irooj, mour ñan laḷ in at the same time. Ij jab lo eok, mama im baba rej jab lo eok, būbū im jiṃṃa rej jab lo eok, Anij ej lo eok. Amen ke? Kwōban ba kōnke mama ej rikaki, kōnke baba ej rikaki, kōnke mama ej tikōn, baba ej tikōn. Anij ej lo ta eo kwōj kōṃṃane. Epinjak meja ijo. Ak X-ray eo an Anij jān lañ ej reilaḷtak im ej loe ta ko jej kōṃṃani. Pejeḷọk. Taitōs 2 jebta. Point eo āliktata in. 2 jebta ilo Taitōs. Taitōs 2 jebta, 11 ñan 13 eoon. Eṃōj aṃ lo 12, 11, 12, 13, kōnono ṃōk ippān doon, kōnono kiiō. 11 in ij kōnono jān ukok eo juon. Kilmeej ej ba, bwe an Anij jouj ear waḷọktok im ej bōktok lọmọọr ñan armej otemjej. 12, im ej katakin kōj bwe jen kaarmejjete jerọwiwi im ṃōṃ ko an laḷ, im bwe jen mour im jatōr im jiṃwe wōt im kwōjarjar ilo laḷ in. 13, im kappukot men in kōjatdikdik ilo ṃōṇōṇō, aet, weaaktok an aiboojoj eo an Anij ḷapḷap im Ri-Lọmọọr Jisōs Kraist. Jete tōmak ej itok kiiō wōt? Ñe eitok, enaaj ḷọke aolep kōṃṃan. Enaaj ḷọke aolep action, aolep men ko kōj jej kōṃṃani ilo laḷ in. Juon iien juon raan enaaj jeṃḷọk. Kate eok ñan Irooj, kwō jab kate eok kōnke rikaki eo aṃ. Kate eok ñan Jisōs. Amen. Kwō jab kate eok bwe council eo en nōbar eok kōn ta eo kwōj kōṃṃane. Kate eok bwe Jisōs en lo kōṃṃan. Amen ke? Kōjeañ ban kabuñ ñan ruo anij, kōnke jenaaj kautiej juon im kōttāik juon. Kabuñ ñan Anij wōt. Juon iaan men ko Anij ematōttōritata im ej diki im ej kūtōtōki an juon armej eo eutiej būruon im ej kabuñ ñan anij eo ejjab kōṃṃan in, ejjab Anij eo me emour. Ta ko leen Jetōb? Iọkwe, lañlōñ, meanwōd, jouj, ḷōjokmen, tiljek, im ettā bōro, im ejjeḷọk kien ṇae men rot kein. Okay, rej aikuj ke waḷọk? Aet, jej aikuj in apply ki ilo mour ko ad, exercise e. En bōjrak adeañ bajjek, bajjek. Ñe kwōj lo juon jeiṃ ak jatūṃ ilo jerbal in im elukkuun down im ej aikuj jar ippān. Eañin ñan juon jikin im ba, iṃōṇōṇō in jar ippaṃ. Kwaḷọk ke kwōj doon Kraist. Kwō jab side ippān juon armej, kwōj side ippān Jisōs. Amen. Jar ippān, jipañe. Im ajeḷọk kōj ñan Jetōb Kwōjarjar. Kwō ñe kōjeañ naaj ajeḷọk kōjeañ ñan Jetōb Kwōjarjar, Jetōb enaaj lutōk im kōjeraaṃṃan kōj. Jete ekōṇaan bōk kōjeraaṃṃan jān Irooj? Jelukkuun kōṇaan kōjeraaṃṃan jān Irooj. Jelukkuun kwōle kōn Irooj. Ej oñ kake kōj, jete ej errā? Jej aikuj in kaḷapḷọk ad joḷọk eḷap iien ippān Jetōb bwe elukkuun oñ kōn kōj. Hallelujah. Ej ba, toon wōt aṃ leḷọk eok ñan Jetōb im kōṃṃan juon wāween eo eṃṃan bwe en waḷọk leen Jetōb ilo mour eo aṃ. Le ko kwōj kwaḷọki renaaj renaaj jerbal ilo mour aṃ, im ilo phrase eo āliktata ej ba, im Anij ej ṃōṇōṇō kaki. Anij eo en ṃōṇōṇō kaki. Āliktata kōjeañ ṃōk ālōkḷọk ñan Galetia, ñan kōjeṃḷọke. Jouj im kōnono jān 14 eoon ilo 6 jebta. Galetia 6 jebta. 14 eoon ñan 18. Ñan jeṃḷọkin bok ṇe. Ñe eṃōj aṃ loe kwōn ba amen. Kōjeañ ṃōk kōnono kiiō, kōnono ippān doon. Eṃṃan ijeṇe ej ba, Paul in ej jeje leta eo an āliktata, leta jeṃḷọkin leta in an ñan armej in Galetia. Ej ba tokālik ejjeḷọk eṇ en pukot tok eō bwe rej pād ilo ānbwinnū kakōḷḷe ke kakōḷḷen Jisōs. Eñtaan, ej kwaḷọk kōn an eñtaan ilo aolepen jerbal in ministry gospel eo an Kraist. Ej eñtaan, ak men eo eṃṃan in, Jetōb Kwōjarjar ekar jab joḷọk Paul, ekar ḷoor Paul im mour ippān. Amen. Ekar anōk Paul, kakajoor e ilo aolepen ministry in an. Lale ṃōk 15 eoon bwe ṃwijṃwij, kōnono ṃōk ilo ukok blue ṇe, kōnono ṃōk. 15 eoon, kōnono kiiō. Kāāl, kāāl ilo, Paul ej kōmeḷeḷeik naan ṇe ej ba, ilo kajin pālle ṇe ej ba, kāāl, aolep iien Jetōb an Anij ej kakāāl kōj. Kāāl, aolep iien jej itok ñan Irooj im ba, Jetōb, kwōn itok ñan eō, kwōj kāāl. Jetōb an Anij ej kāāl aolep jibboñ, renew, ewōr kakāāl ilo Jetōb, ewōr kakāāl ilo ippān Irooj. Men ko ṃokta Paul ej ba reḷọkḷọk lo rej erom kāāl. Kāāl ilo Irooj. Okay, ta ko leen Jetōb? Bar āliji ṃōk. Iọkwe, lañlōñ, ekwe, kōjeañ ṃōk kijenmej ṃōk, jete ejeḷā kijenmej? Ñe iien jar, jen jab ba, o, iṃōk. O, kiaaj. O, men eo. O, men eo. Kōjeañ ej o, o, ejañ jilel eo. Anij ej iọkwe armej ro rej pukot turin mejān im tiljek. Eñin juon iaan kadkad ko, kadkadin Jetōb. Tiljek. Iọkwe, tiljek, meanwōd, jouj, ḷọjekṃōn. Im ejjeḷọk kien ṇae men rot kein. Ñan kōjeṃḷọke, Paul ej jeje ñan armej in Korint ej ba, kiiō ij ba men in bwe jabdewōt iaami ej ba ña doon Paul, im ña doon Apolos, im ña doon Sipas, im ña doon Kraist. Paul ej wōnṃaanḷọk wōt im jeje ijeṇ ej ba, wōn eo ear mej kōn koṃ? Kwōjeḷā problem eo kiiō, jej kōjepel Kraist. Jete ej errā? Jej jab aikuj in kōjepel Kraist bwe aolep men ko reṃṃan, men ko reṃṃan rej itok jān Irooj. Ekwe, leen Jetōb aikuj waḷọk ilo mour ko ad. Jej aikuj in kwaḷọki āinwōt jet ri Kristian im ejjab men in wōt. Rej aikuj in jebar, waḷọk, kōjerbali. Ñe Baibōḷ ej ba jen kwaḷọk leen Jetōb, jej aikuj in kōjerbali. Amen ke? Kōjerbali, kwaḷọki, jab ṇooji. Kōjerbali. Bwe laḷ in en jeḷā ke jej ri Kristian, ej aikuj in waḷọk okran Jetōb ilo mour ko ad. Bwe ren ba ri Kristian men raṇ. Ekar ṃool ñan eklejia eo ṃoktata ilo kalliṃur ekāāl. Armej ro rekar kalimjek eklejia ilo Tessalonika im lale wāween an jerbal. Ejjab ri Kristian men rein, rej jokwe likin wōrwōr. Kalimjek an ri Kristian rein jerbal im jipañ ilowaan eklejia im jerbal ko an eklejia. Im men ko round table, jikin kabuñ eo, naṃōj in area ko. Rej ba ri Kristian men raṇ. Kōnke rej lo kōṃṃan ko aer. Kōṇaan ke bwe ri likin Pittsburgh ren ba ri Kristian men raṇ. Ekwe, kōjeañ kwaḷọk leen Jetōb. Amen. Kwaḷọk e bwe ren loe ke kōjeañ ej ri kaḷoran Kraist. Jen jar. Irooj Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃool kōn juon iien eṃṃan kōm maroñ roñjake naan eo aṃ. Le ko leen Jetōb rej aikuj in waḷọk ilo mour ko am āinwōt jet ri Kristian. Kōmij jab aikuj in ṇooji, kōm aikuj in kwaḷọki bwe laḷ in en jeḷā ke kōmij ri kaḷoraṃ. Irooj, kōmij joḷọk am bōd eḷaññe ewōr area ko ilo mour ko am rekar jab kabuñbūruoṃ. Kōmij itok ñan eok Irooj. Kajjitōk bwe kwōn jouj im kakāāl kōm Irooj ilo jọteen in. Ñe kōm ar bōd ṇae Jetōb, joḷọk am bōd. Irooj, koṃṃool. Ij jar bwe naan in kōm ar roñjake, kōmin jab roñjake wōt ak kōmin roñjake ñan kōṃṃane. Ajewōj armej rein aṃ Irooj, im rein raar kobatok ilo on stream line, ilo mejatoto in eḷap ilo am koba ippān doon im roñjake aṃ kōnono ñan kōm. Eñin kōṇaan eo aṃ ilo epepen in āliktata bwe armej ro aṃ ren obrak kōn Jetōb im kwaḷọk le ko leen Jetōb ilo mour ko aer bwe laḷ in en lo er. Āinwōt juon men eo kōmij, meram eo kōmij kwaḷọk bwe armej en lo ke ewōr meram ilo laḷ eo kōmij pād ie. Kōmin jab tile im ṇooje ñan ilo iuṃwin, ak kōmin kwaḷọk bwe ewōr meram ilo mour ko am. Kōmij ri Kristian ro, kōmij jutak kōn ṃool eo. Kōmin jab mour ñan laḷ in im mour ñan eok at the same time. Kōnke ilo am bwil im ṃōḷo Irooj, kwōnaaj eṃṃwijakeḷọk kōm jān iṃaan mejaṃ. Ij ajewōj kōm bwe kōmin mour āinwōt an Jetōb ba. Kōmin utūk armej eo ṃokta. Paul ej ba armej eo, Paul eo ṃokta ekar jako im ej kōṇak juon mour kāāl, juon men in kōṃanṃan kāāl. Im ej aṃ wiaik kōn bōtōktōk eo. Ajewōj kajjojo iaam Irooj ilo jọteen in. Jipañ kōm, pād ippem. Ilo etan Jisōs. Jemaroñ ke jutak ippān doon ilo ad ajeḷọk kōj. Ijeḷā kōjeañ ar katak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ta eo Jetōb Kwōjarjar ekōṇaan ñan kōj, ekwe jej aikuj in apply ki. Itōn eṇ adeañ leḷọk kōj ñan Jetōb. Ñe jej ba jekōṇaan obrak kōn Jetōb, jej aikuj in lukkuun mean it ke Jetōb Kwōjarjar en itok im jokwe ilo kōj. Hallelujah. Jete ekōṇaan bōk kōjeraaṃṃan jān Jetōb Kwōjarjar? Ekwe itok ñan Jetōb. Jen itok im kōmaat ad maroñ kabuñ ñan e. Im ba, Jetōb Kwōjarjar, ña e. Kwōn lutōkḷọk mour eo aō kōn kwe. Kobrak eō kōn kwe. Hallelujah. Music, wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj. Ri ṃanit ro, ñe kwō kōṇaan obrak kōn Jetōb, pukot Jetōb, itok ñan e. Epojak in lutōk waj ilo mour eo aṃ. Ejjeḷọk juon enaaj lewōj Jetōb ñan eok, kwōnaaj pukot e im kwōnaaj loe. Jar bwe Anij en kobrak eok. Hallelujah, Jesus. Itok ñan Jetōb jen kajjitōk ippān bwe en kobrak mour ko ad. Hallelujah. Āindein Irooj. Bar juon ippān doon. Irooj, ña ij ḷoor eok. Jisōs, ña ij ḷoor eok. Jāmin bar oktak. Jāmin bar oktak. Aet eṃool raan ko kein. Aet eṃool bwe raan ko kein. Eba. Jen itok ñan kobrak tok ijin ṃaan aolep ri Kristian, jen itok pukot juon jikid, jar ñan Irooj. Kajjitōk bwe Jetōb en kobrak mour ko ad. Itok kōn kwe make ñan Jetōb. Hallelujah. Aet jen kotak ainikien ñan e. Hallelujah. Kōnono ñan Jetōb, hallelujah. Ej itok. Eṃṃan music, elōñ ro raar eḷḷọk jāne. Jetōb Kwōjarjar, kwōn kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Kobrak mour ko aṃ Jetōb. Eṃṃan ippān doon. Aet Irooj, kobrak armej rein aṃ. Kobrak kōm kōn Jetōb eo aṃ. Hallelujah. Kobrak kōm. Kobrak kōm Irooj. Kōmij jab kōṇaan jepḷaak kōn ejjeḷọk. Hallelujah, Jesus. Kobrak kōm. Ijo jān lōñ ñan ṃaan, lutōke, lutōke. Ej ba ro rej pukot e, ro rej bōk kōjeraaṃṃan. Lutōk Jetōb eo aṃ, lutōk tok, lutōk tok, lutōk aṃ jeraaṃṃan jān ṃaan, lutōk tok. Jetōb Kwōjarjar kwōn lutōk, lutōk, lutōk aṃ. Come on. Come on, come on. Eṃṃan bar ba, jen āñinñin etan Jisōs. O, jen āñinñin etan Jisōs, Jisōs. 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 Jerọñ an indeeo. Eṃṃan bar juon ba Jisōs, jen āñinñin e. O, Jisōs, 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 O, jeban pād laḷ in. O, Jisōs. Eṃṃan, eṃṃan ijin, epād ijin, epād ijin. build raṇ jān itok kōn ainikien ko an, ainikien ko Jetōb ej ba, ainikien ko rekāāl. O, jen kōnono ñan e ilo wāween ko ad. O, koṃṃool Irooj, kōmij kautiej eok. Kōmij kōṇaan pād ippaṃ Irooj. Hallelujah. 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 Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Lutōk aṃ Jetōb ilo lijim. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kōmij lo aṃ eṃṃan Irooj. Ij lo an Irooj eṃṃan ñan lo. Eḷap aṃ jouj Irooj, koṃṃool. Kwō jab likjab jān kōm. Irooj eṃṃan, ejouj. Ij lo an Irooj eṃṃan ñan lo. Hallelujah, hallelujah. Anij in jen jerbal ñan e. Jen kōmaat ad maroñ jerbal ñan e. Jeban keidi joñan an eṃṃan. Ij lo an Irooj. Kwō jouj Irooj, koṃṃool. Ij lo an Irooj eṃṃan ñan mour eo aō. Ṃool bwe Anij in kōjeañ ej jerbal. Jen jerbal ñan e, ej juon Anij eṃṃan. Eṃṃan bar juon ippān doon. Ij lo an Irooj eṃṃan. Ij lo an Irooj eṃṃan ñan mour eo aō. Eḷap an eṃṃan Irooj, eṃṃan Irooj. Ij lo an Irooj eṃṃan ñan mour eo aō. Ejjab likjab jān family ko ad. Im eban an Irooj eṃṃan ñan mour eo aō. Eṃṃan Irooj, eṃṃan. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Ña ij pād wōt ijin. Ña ij roñjake juon ainikien elukkuun clear. Im ainikien in ej itok jān nejin rūkaki in. Ainikien Iaia. Ro jej lukkuun kōnono ilo būruō ke enaaj juon eo enaaj jutak ilikin rūkaki rein ilo nōbar kab al. Im jenaaj roñjake ainikien ilo jota in rainin. Iaia, wōnṃaanḷọk wōt iṃaan. Ejja al in wōt. Wōnṃaanḷọk wōt. Eṃṃan Irooj, ejouj. Eban jeṃḷọk an eṃṃan ñan kōj. Jekdọọn ta. Jekdọọn ta. Jekdọọn ta men ko repen im rej itok. Eban jeṃḷọk an eṃṃan. Ṃae iien jilel eo enaaj jañ, jenaaj etal ippān Jisōs. Aō naan ñan aolep, kate kōmeañ, kate kōj ñan Irooj. Jab roñjake ta eo armej rej ba. Kate eok ñan Jisōs. Kate eok ñan Jisōs. Wōṇāān eo ejako ilo laḷ in, epād lañ, ej kōttar eok crown in mour. Epen, jerbal in kōjeañ ej pād ie ejjab pidodo, epen. Enaaj pād ilo juon point in ba, Irooj kwōpād ia? Ak ej ba, ña e, ña eo. Ña ij pād ituruṃ, iban likjab jān eok. Kōmaat ad maroñ ñan Irooj. Ejako Jisōs, kōjeañ in rainin continue kōn jerbal eo ekar itok ñan laḷ in bwe en mej. Kappok rūkaḷoran Kraist. Hallelujah. Ṃool Jisōs. Kōjeraaṃṃan aolepen tikōn rein, board an eklejia in. Aolepen kōrā rein jinem ilo eklejia in, department an kōrā. Kōjeraaṃṃan aolepen eṃṃaan rein jemem ilo eklejia in. Aolepen ri-ṃṃan rein nejem, CA rein, department an Sunday school. Kwōn pād ippem Irooj im jipañ kōm. Kōṃṃan bwe kōmin jab perak, ak kōmin wōnṃaanḷọk wōt āinwōt an Paul ba, ña ij jibadek mejān kajjik eo ej pād ilo Kraist Jisōs. Koṃṃool Irooj. Jetōb Kwōjarjar, kōṃṃan, kōṃṃane eḷaññe kwōjjab pād. Kwōn itok im jipañ kōm. Kōmin kadedeikḷọk jerbal eo. Hallelujah. Hallelujah. Irooj, koṃṃool. Hallelujah. Bar juon ippān doon. Kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan eō. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj. Kōjeraaṃṃan eō Irooj. Letok dān ennọ. Lutōk aṃ Jetōb armej rein aṃ. Kōjtok dān ennọ. Lutōk aṃ Jetōb armej rein aṃ. Letok dān ennọ. Kōmij aikuji dān ennọ. Ṃool Irooj. Jen leḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj. Pād ippām ilo wiik in, juon wiik ej pojak in pedotok ñan kōm. Kōm naaj bar tariṇae. Kōm naaj jelṃae men ko reppen. Ak eṃṃan wōt bwe Kraist kwōj pād ippām. Kwōj jab likjab jān kōm. Ṃool kōn armej rein aṃ. Ro rej aikuj job Irooj kwōn kake. Kake. Kwōj ba jabdewōt men kōmij claim e ilo etaṃ, āindein kwōnaaj kōṃṃane. Kake ñan aolep ro rej aikuj, ro erup būrueir, ro ejjeḷọk kōjdik ippāer, ioon er Irooj ilo awa in. Jisōs kwōj dān in mour. Lutōk aṃ Jetōb ioom. Kōjepḷaak kōm kōn lañlōñ im ṃōṇōṇō ilo am mour im jerbal ñan eok. Āinwōt an Paul jeje ñan armej in Korint, men otemjej rej jiṃor jerbal eṃṃan ñan ro rej iọkwe Anij, ekkar ñan an kūr er iṃaan pepe. Irooj koṃṃool. Kōjeraaṃṃan music, kōjeraaṃṃan media, kōjeraaṃṃan aolepen department kein ilo eklejia ilo wiik in. Kōjparok ri-jikuuḷ rein nejiṃ ilo aer jepḷaak ñan jikin jikuuḷ. Elōmōt mejaṃ ak Anij kwōj jab lōmōt. Leḷọk ñan er jeḷāḷọkjeṇ. Āinwōt aṃ kōnono bwe mijak Anij ej jinoin jeḷāḷọkjeṇ. Koṃṃool. Ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan aolepen armej rein rekar kobatok ilo live stream in, raar kobatok ṃōttam ilo service in jān ke ear jibboñ ñan awa in. Aje waj kōm Irooj, aje waj council eo aṃ ilo Marshall Island, aje waj rikaki Irooj rej pād ipeḷaakin Amerika in im Hawaii, rikaki eo jemām Kijmeḷañ, kwōn uñūr jān nañinmej ilo Hawaii. Kakajoor e Irooj. Aje waj aolep doulul kein kōmij jutak kaki. Ṃool eo kōmij kwaḷọk kake im enaaj kaanemkwōj armej kōtḷọk er jān lokjak an tepil eo. Irooj āindein kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Aolep ren ba amen im amen. Ṃool tata, tikōn music.